O chwla khoroksa bwrwino kubui hamjago hwnwi bwrwi bai tongkha chakha, ulo bwrwi problem wngkha eba pregnant wngphuru khai bwrwi belai kirijagwi bini chwla bai kaijana kok sakha. Haiphano a jora chwla kaijana gosiya wngwi o chwlani kok baino bwrwi duibar cherai ma khibikha. Phiyaba tabuk last o hinkhe chwla o bwrwino duibar cherai khibijak hwnwi sak nangliya yakarwi tei khoroksa bwrwino hamjagwi chamri kai tongwi kha. Tei tini chwngno o bwrwi sak baithang kaptwtwi bini story share khaikha, bo manjakma kahai kebo ta manjakthung hwnwi. Hinkhai o story no puilani simi paithak jora kaham khe khwnai naidi, tangwi hinkhai o jaga belai uansukmung kotor bo manwi mano. Tabukni jora baksa borok bahai khe thwngjagwi tong, abo joto norok kaham khe buji manai o story ni bisingo. Tei chini channel ni naimung abono je buini secret hujak kubui kokno naitugwi phunuknani, tangwi hinkhai abo kahai secret hujak kokno khwnawi baksa borok kaham hamya uansugwi bujiwi janija bwskang jorano kaham khe twlang thangmana wngthung. Abagwi chwng norokno kubui story share khaio, abono kebo negative ni phaiching ta twlangdi. Puila swkang sinimung sanai je bwrwino tongwi chai hamya khai yakarnai chwlani mung wngkha Bathak Jamatia. Bini kami wngkha Killa bwkhak. Amswk exact jaga sana thangya, chwng itsa khaikhe atwi tongmung hamya tongnai chwlani photo tei full address bo kaham khe phunugwi mano, but chwng kebono hamya khaina thangya. Kaisa kok chwng puilano sanai, kebo Bathak Jamatiani mung kahai o video tei bini family nai tongkhe keboni borokno phatsa negative eba hamya ta salaidi. Chwng amswkno sanai full story no swkang kaham khe khwnadi, ulo norokno uansugwi decide khaidi o story saboni sago kwlai, saboni nokni kok sajakhana hwnwi. A bagwi story no swkang kaham khe bujidi, phaidi hinkhe bisi kok saya karwi o bwrwini kwpal birmani kok khwnawi naino o chwla Bathak Jamatia bahai khe bwrwini life no nosto khaikha. Puila swkang o chwla eba Bathak Jamatia bini dolni phone o khoroksa bwrwini photo nukha. A bagwi chwla bini dolno sakha o bwrwi sabo hwnwi. Aphuru bini dol sakha abo chini jati se ang bai kwlaio hwnwi. A jora chwla teisa sakha ano nini bai bai salai rwdi, ang bono hamjago, ekdom life ni bagwi ang bo baino tongnai hwnwi sakha chwla. Aphuru chwlani atwi kokno khwnai bini dol bisas wngwi sakha, doako ang baino swkang kok swngwi naigena bo tamo hin. Aboni next day chwlani dol bini baino call khe sakha, bai nono khoroksa chwla chajagwi hamjak tongo, nwng bo bai kok sawi naina da hinkhai nini number riwi rinai. Aphuru bwrwi sakha, o chwla jodi ang bai kaijaknai jat hinkhai ang kok sanai, jodi kaijakya jat time pass rokni bagwi hinkhai ang kok saya, bwrwi abo hai sakha. A jora bwrwini atwi kokno khwnai je bono hamjaknai Bathak Jamatia chwla sakha, ang bono kubuino hamjago tei kaijaknai jat hwnwi. Abo haikhe bwrwi o chwla bai puila hamjakna swkano kaham hamya kok swngwi a salni simi borok number nawi kok salaikha. Tei aphuruni simi borok khoroknwi hamjagwi phone twi kok salaimani sal bwrwi eba 4 din wngkha. Salsa khe chwla o bwrwini nogo phainai hwnwi call khe sakha. Aphuru bwrwi sakha, tabuk ta phaidi, tabuk chwng kok simi salai tonglaigena. Tangwi hinkhai ang amswk dati ani nogo ama babuno saiman rinani muchungya, bosor kaisa eba 1 bosor se kok salaigena. Nwngbo ano teisa bujidi, angbo teisa nono bujiwano. Bwrwi atwi sakha o chwlano. Haiphano chwla aphuru bwrwini kokno khwnaya, direct a salo o bwrwini para eba kamio thangkha. Ulo chwla o bwrwini nok gana thangwi sogwi khe aphuru o bwrwino call khe sakha, nwng bo jaga ano naphaidi, ang lama siniya wng tongkha hwnwi. A jora bwrwi belai uanajagwi kunu buji maliya, tabuk tamo khainai khaiya hwnwi sak saichung uansugo. Jodi o chwlano kutugwi phirogwi rohorkhai, ulo da lachijagwi kunu hamya uansukno. Abo kahai bwrwini bwkhao kwbangma kok uansukjak tongkha. Haiphano bwrwi bo bwkhao hamjak tongma bagwi o chwlano lama ordek jora thangwi nahar phaikha. Abo haikhe chwla a salni simi o bwrwini nogo 5 month eba 5 mas tongwi tongkha. Hinkhe aphuru girlfriend boyfriend khoroknwi amswk sal tei jora tongmani kwcharo kwbangma kaham tei hamya bo wngkha. Salsa khe o bwrwini sak derai thangkha, mane bwrwi pregnant wngkha. A bagwi bwrwi bini chwlano joto kubui kok sawi rikha. Aphuru chwla medicine store eba bithi dukan thangwi je bithi nangmani abo pai riphaikha o bwrwino. Abo haikheno o jaga chwng bwrwini sago je problem wngmani abo solve wngkha hinwi mano. Tei a salni simi chwla bai bwrwi borok khoroknwi tei waisa kha logi baksa khe bujilaino tongkha. Phiyaba tamo sanai, problem kaisa thangkhe tei kaisa problem phaio hinmani abo kahaino o bwrwini sagobo wngkha. Abo wngkha jora kolok chwla bai bwrwi hamjagwi tongma ulo salsa o bwrwini sago tei waisa problem wngwi phaikha eba pregnant wngkha. A bagwi bwrwi bini chwlano call khai tei waisa joto kubui kok sakha. Aphuru chwla o bwrwino tei waisa je nangmani bithi pai riphaikha, aboni ulo khai chwla o bwrwino kunu kaham hamya kok saya kwrwi direct bwrwini number block khai rikha. A jora yang bwrwi kirijakma bagwi bini chwlano call khaio, haiphano call hapya chwlani aro. Tei aphuru bwrwini thani kunu option kwrwikha, a bagwi bwrwi o chwlani bumano kirima lachima bai direct call khai joto kubui kok sakha. Aphuru chwlani buma atwi kokno khwnai belai uanajakha tei sakha, "Do ako chwng nogo phaikhe chini bwsano kaham khe buchugwi rwuanw." Haiphano yang tei khaksa bwrwi belai kirijakma bagwi o chwlani bumano sakha, "Ang abo hai problem khaiwi tei tongna muchungliya, chwng khoroknwino kaiwi rwsidi," bwrwi atwi khe sakha o chwlani bumano. A jora chwlani buma sakha, "Tabuk o chwla se kaijakna gosiya, chwng khai bahai khe kaiwi manai? A bagwi tabuk bithi rok phano chawi tei waisa khibigadi eba problem pairigadi, ulo jotono kaham khe kok salai norokno kaiyanw," chwlani buma atwi khe sakha. Aphuru bwrwibo gosi nakha do ako hwnwi, tei aboni ulo bwrwi bini nogono bithi chakha, a jora bwrwi belai bohok sajakha. A bagwi bwrwi bini chwlano call khe sakha, "Ani bohok samani mar wngsukha, kunu pal maliya, do kisa phaigadi," hwnwi bwrwi bini chwlano ringkha. A jora chwla sakha, "Ang tabuk phaimaya, pandao busy," abo kahai kok sai chwla call cut khai rikha. Aphuru bwrwi bohok sajakmani sak sachung belai kosto tongmaya wngwi teisa chwlani bumano kaptwtwi call khai sakha. Aboni logi logi chwlani buma nokni simi gari reserve khai direct o bwrwini nogo thangwi naikha. Aboni ulo bwrwino Omorpur hospital o twlangwi admission khai rikha o chwlani buma. Tei aboni sargo chwlani buma o bwrwino hospital ni direct borokni nogo twlangwi thangkha. Ulo bwrwi o chwlani nogo thangwi sogwi khe sarik jora bini chwlano teisa call khai sakha, "Nwng bo jaga nogo phaisidi," hwnwi. Aphuru chwla swngo, "Nwng boro ba?" hwnwi. Tei bwrwibo kubui kokno sai rikha, "Nini nogo phaijak, nono nasing tongo, phaidi." Aphuru chwla teisa sakha, "Nwng tangwi phai, nwng ani nogo tongsak jora tei ang tei nogo se phaiya," abo kahai kok sawi call cut khai rikha chwla. A bagwi bwrwi teisa chwlani dolrokno call khai sakha, "Kisa bujugwi sawi nogo rohorgadi," hwnwi. Aboni next morning o hinkhe chwla bini nogo thangwi o bwrwi bai malaikha, tei a jora borok khoroknwi nuklaiwi malaiwi teisa kaham kheno tonglaikha, atwi kheno borokni hamjakma tei 2 mas jora laikha. Aboni 2 mas ulo khai bwrwi bini nogo thangwi paikha, abo hai kheno chwla bai bwrwi borok khoroknwi a jora teisa hamlaiwi thango phaio khe tonglaikha. Salsa khe chwla bike servicing khaina thangma jora bini agini ex girlfriend bai malaikha tei arono borok number nalai a salni simi teisa hamjago hwnwi kok salaikha. Yang tei khaksa bini bwrwino hinkhe chwla tei waisa a jorao number block khai rikha, a bagwi a chwla bai bwrwi a salni simi kaham khe kokma se janija hakchal wnglai thangkha. Aphuru chwla tei khoroksa bini agini ex girlfriend eba agini bwrwi bai malaiwi thangnai Bisramganj mela rogo berai laikha. Tei bini present girlfriend hinkhe nogo wana chinta kwlaijak. Aboni next day chwla bini nogo thangphuru khe chwlani buma o bwrwino call khai sakha, nogo phaikha hwnwi. A bagwi bwrwi bini mwnaini number o call khaiwi kok sakha tei bini chwlano kok swngkha, "Tamo nwng ba nini agini ex girlfriend bai teisa kok sai tong? Nwng ang bai kaham khe tongnai de tongya? Tabuk nwng tamo nai?" Atwi khe sakha bwrwi. Aphuru chwla sakha, "Ang ani puilani bwrwi bai se kaijak sinai, nono naliya, nwng bo alka chwla bai thangsidi," chwla abo kahai kok sakha. Aboni ulo chwla bini babu bai kutukjakha tomung hamya tongma bagwi. A bagwi chwla jolijagwi bini bag o dress tei document dawi nokni ongkhorwi bike bai thangwi paikha. A bagwi chwlani buma o bwrwino call khai joto kubui kok sakha, dati phaigadi problem wng tongkha hwnwi. Tei aboni logi logi bwrwi thangkha o chwlani nogo, haiphano chwla bike bai thangwi paikha malai liya. Aboni yagulo chwla bini agini ex girlfriend eba bwrwi bai Udaipur o borok khoroknwi malaiwi kharwi thangkha. Yang tei khaksa chwlani family borokni bwsano naitugwi police o FIR eba report khaikha tei aboni salbrwini ulo khai chwla bai bwrwi manjakha. Aphuru chwlani family borokni bwsano nogo twlangwi kwbangma kaham hamya buchukha, nini bwrwi se tongo, tangwi alka bwrwi bai kharwi tong hwnwi. Aphuru chwla bini ama babuno sakha, "Ang tei o bwrwino naliya, ang hamjakliya," hwnwi atwi khe sakha o chwla bini ama babuno. Aboni ulo khe tabuk o chwla tei waisa alka bwrwino hamjago hwnwi chamri kai tongwi kha. Yang tei khaksa puilani bwrwi khe daily hopung sapung kapjak, khaina hwnwi bo tei tamo khaisinai, haino bini lama bo tongwi ma tongkha. Kebono bo saui satokliya, sak saichungno bwkhano methebwi ma tongkha bini puilani bwrwi. Norok hinkhai o story jaga puilani simi kaham khe je khwnamani abono buji mankha na, jodi buji maya kho hinkhe chwng kaham khe kok sukrubwi saono, o chwla puila thikno o bwrwino hamjagwi tongkha chakha tei derakha. Phiyaba tabuk hinkhai o bwrwi duibar cherai khibijak hwnwi chwla o bwrwino nana gosiliya eba sak nangliya, plus chwlani tomung aro kaham khe saimano abo wngkha mairang kwtalni maimui chana naitukmani. Hinkhe chwng o story ni bisingo abono sanai kaijakya swkang abo kahai tongmani sak rwmani aborok chaya. Olo last o kuno mungsa wngwi thangkhe a jora bwrwino kwbang problem kotor wngnai. A bagwi chini samung wngkha kubui story no norokno khwna rwui baksa borok swrwngthung bujithung. A bagwi video no chajak tongkhe share khaidi, tamoni hinba nini kaisa share khaimani bai tei khoroksa borok le kaham hamya uansugwi mana wngthung. But chwng samani ulo phano baksa borok ani life ani ichha hwnwi tongkhe chwng aro tei kunu sana kwrwi. Haiphano bujinai borok hinkhai Chikonsa kisasa kok sama baino kaham khe buji thango. Hinkhe tini ni bagwi video amswk jorano, malai phinai next video jaga, paithak jora naimani bagwi belai khe hambai.